tere päevast! Postimehe sõjastuudio alustab. Ka täna öösel ründas Venemaa Iraani droonidega Ukrainat. Üks sihtmärke oli ka pealinn Kiiev. Meil on stuudios vaatleja Raivo Vare. Tere päevast! Tere päevast! No selle algava talve eel on Ukraina president mitmel puhul juhtinud tähelepanu, et venelaste üks eesmärke sel talvel võiks olla täielik elektrikatkestus Ukrainas. On see reaalne? Jah, on küll. Ja tegelikult tal selles mõttes tõenäoliselt on ka õigus. No, ÜRO peaassambleel asjases esinemises ta sellest ka rääkis ka sellest, et hiinlased annavad satelliitpilte Ukrainas asuvast kolmest veel töötavast ukrainlist kontrollial olevast aatomielektrijaamast. Ja venelastel on plaanis neid rünnata. Nüüd täna on hakanud tasapisi ekspertide tasandil hakkanud tulema täpsustusi ja nimelt need seonduvad teise Zelenski ütlusega, aga need täpsustused ütlevad, et tegelikult ei rünnata mitte ikkagi tõenäoliselt jaamu endid, vaid jaamade energiavarustust. Seda inimest vähe teavad, tehniliselt on väga tähtis ka need nii-öelda varustusliinid, mis on seotud nende aatomijaamadega, mis peavad olema töökorras. Seal tehnilistel põhjustel ja kui need kõik viiakse rivist välja, me nägime seda muus Saporožje puhul paar korda, mis on venelaste käes praegu nende jaam suurim Euroopas, siis sellisel juhul need jaamad ei tööta. Aga miks see oluline on? Ja siin Zelenski oli väga otsekohenda ütles, et venelast on hävitanud kõik suuremate linnadega seotud soojuselektrijaamad, ma ei tee nalja. Kõik, ütles tema, tõenäoliselt nii ongi. Ja teiseks on suur osa ka hüdrovõimsust, mis Ukrainas on ka päris märkimisväärne, on samuti kahjustada saanud hüdroelektritootmisvõimsustest. Nii et noh, tegelikult eesmärk on vastu talve, nagu venelist ise uhkelt kirjutavad oma igasugustes publikutes, et on pommitada kiviaega ukrainlased talvel, just nimelt, maksimaalselt tekitades kaju. Ja ega siin ei ole midagi imestada, miks me elektri puhul imestame, kui nad pommitavad täna lihtsalt täiesti südame rahuseks ole tsiviilkvartaleid ja tapavad inimesi ja veel õigustavad seda. No näiteks üks õigustus oli, et vaadake need pommid, meie liukpommid, millega on raske võidelda, peagu võimatu võidelda praegu puuduvate vahendite, läänest mitte antavate vahendite tõttu ukrainlastel. Nende pommide täpsus ei ole kõige suurem. Et sellisel juhul kõige targem ongi kvartalite kaupa pommitada, saate aru, kvartalite kaupa. Ehk siis lihtsalt viskad nii palju, et nad järjest, et nad suure maa-ala katavad ära, eks ole, mõni ikka kuugi pihta läheb ja see ei ole tähtis, kellele või millele ta pihta läheb. No tõenäoliselt Ukraina õhukaitse ei saa omada sel talvel veel nii suurt võimekust, et kaitsta nüüd kõiki ülejäänud objekte, just neid objekte, mis on seotud elektrivarustusega. No kuulge, no esiteks Ukraina riik on lihtsalt suur riik. Õhukaitse ei ole totaalse frontaalkaitse põhimõttel üldse üles ehitatud, on nii-öelda koldelisel põhimõttel üles ehitatud, loomuldase tehniliste parameetrite tõttu. Mitme kihilisena küll, aga ta on ikkagi koldelisel põhimõttel. Ehk siis, mida rohkem on vahendeid, seda rohkem on neid koldeid, mida on võimalik kaitsta ja mida vähem on vahendeid ja Ukrainas on selge vahendite puudustena reaalselt, eks ole, selle jaoks ja neid ei anta juurde, nii nagu isegi lubatud on, näiteks Patriot neid samuseid alles räägitakse, et hakatakse andma, aga nüüd Holland käib mööda maailma ringi, otsib Patrioti komponente, et oma lubatud andmiseks lubatud Patrioti ära komplekteerida, eks ole. Et sellises olukorras lihtsalt ei jätku, füüsilist ei jätku ja valida on, no täna on enam vähem meil tõenäoline on aru saamine, et Kiiev on enam vähem nüüd ära suudetud koldeliselt kaitsta. Ega teisi kohti tegelikult ei ole. No oletame, et veel suudetakse mõni elektrijaam veel ka kontrolli alla võtta enam vähem. See on ka praktiliselt kõik, aga vaadake, küsimus ei ole elektrijaamas, vaid nagu ma ütlesin, on nende elektrijaama varustusliinides, mille puhul tegelikult see geograafiline haare on palju suurem ja on võimalik rünnata mitte jaama ennast, kus on kaitse, vaid midagi, mille puhul kaitse on nõrgem, mis sinna jaama viib või välja viib, eks ole sealt. Nii et kahjuks jah, tuleb selleks valmistuda, et talv tuleb üliraske ja ka juhuslikult Ursula von der Leyen käies Kiievis ei rääkinud just nimelt energeetika küsimustest ja selleks avaldatavast Euroopa Liidu abist ja rahast, mis antakse selle jaoks 160 miljonit ja nii edasi. Nii et me oleme siin annud soojuselektrijaamade jaoks varustus siin demonteeritud katleid ja muud asju. Nii et noh, tegelikult noh, jõudu mööda külapelt midagi korjatakse kokku, aga suure riigi jaoks, industriaalse riigi jaoks, kümnete miljonite elanike jaoks sellest tõenäoliselt ei jätku, nii et saab olema väga raske talv. Ja see ongi venelaste arvestus, sundimaks ukrainlase rahu läbirääkimistesse. No täna peaks olema Ukraina president Valges Majas tutvustamaks oma rahuplaani.
Milles see seisneb? Noh, ametlikult me ei tea ju. Ametlikult meil ei ole selle kohta informatsiooni. Me teame, mida on president ise selle kohta tilgutanud, mida on tema aparaadi kõige võimsam hallkardinal Jermak rääkinud kuskil. See kõik on nii-öelda kaudsed tõendid. Ja siis midagi, mida Washington Postis on avaldatud arvamusi seal anonüümselt Ameerika ametnike poolt ja nii edasi. Me teame, et Zelenski on öelnud selle kohta ise isiklikult, et ta pani selle oma käeliselt kokku väga kitsa ringi inimestega koos. Me teame seda, et selle plaani tegelik kokkupanemise põhjus oli tegelikult osaliselt seotud ka Ameerika sisepoliitilise olukorraga, sellepärast, et Ameerika kongressi vabariiklik enamus nõudis seda presidendi administratsioonilt Bidenilt ja seda ei olnud õigeks ajaks veel esitatud. Nüüd on viimane hetk seda teha, arvestades kõike Ameerika sisepoliitika asjaolust, me pole aega sellest rääkida. Ja see plaan ei ole segi tohi teda ajada selle plaaniga, mida tuntakse Zelenski rahuplaanina. Zelenski rahuplaan 10 punktist, mis on juba rohkem kui aasta vana ja see on hoopis teine asi. Ja see, millest meie räägime praegu, on tegelikult, nad ise nimetavad ka Ukrainas seda võiduplaaniks. Ja seal koosneb siis 4, 5 või 6 punktist, jumal seda teab, aga seal on enam vähem juba teada, et see kõik on, Zelenski ise on öelnud, et 1 punkt on pärast sõda, pärast sõja lõppu. Ja see arvatavasti on siis NATO kutse saamine pärast sõja lõppu. Aga ülejäänud punktid on seotud juba sellega, mis täna on tegelikult laual. See on Kurski operatsiooni jätkamine, see on relvastuse hankimine, see on õhutõrje teemad, see on kõik see sama, mis meil täna tegelikult on juba olemas olnud ja kogu aeg laual olnud läbirääkimiste objektina lääneriikidega ja lääneriikidelt nii-öelda vajaliku toetuse saamiseks. Kui tugevalt võiks seal sees olla see sama tahtmine, mille Ukraina president kogu aeg on välja käinud? Laske või lubage meil kaugmaa relvi kasutada Venema ründamiseks? Kindlalt on. Seda eeldatakse praegu ekspertide poolt, et see on kindlalt seal sees, et andke neid relvi esiteks, sest neid on vähe. Üks põhjuseid, miks ei lubata neid kasutada, on ameeriklaste poolt isegi öeldud välja, et neid on neid nii vähe, see ei tee vahet sisse. Tuleb rohkem neid saada ja teiseks luba neid kasutada Venemaal asuvate sihtmärkide kohta, mis on sõjalised ja mis on ka väljaspoolt tänast territooriumi. Noh, sest tegelikult ju Venemaal isegi neid kasutatakse, aga väga väike sulatus, noh, seoses selle sama Kurski operatsiooniga, aga mujal mitte. Nii et aga ameeriklased on siin võtmepositsioonis sellepärast, et praktiliselt suurem osa kõikidest täppis kaugmaa relvadest, mis üldse on praegu lääne nii-öelda alliansi käsutuses, ükskõik millises kontekstis, on seotud ühel või teisel viisil kas Ameerikas toodetudena või Ameerika komponentides kas või osaliselt koosnevatena, on seotud Ameerika absoluutse vetoõigusega selles küsimuses. Ja siin on Ameerikast võtnud positsiooni, nemad kardavad eskalatsiooni ja sellepärast nad seda ei luba teha. No eile ütles Venema president Putin, et Venema peab nüüd muutma oma tuumadoktriini ja muutma selliselt, et kui Venemad rünnatakse õhust tugevalt, et siis Venema kasutab selle riigi vastu tuumarelva. Praegu on lääne analüütlikud juba öelnud, et noh, see põhimõtteliselt on naeruväärne välja ütlemine, et see ongi, maksa tõsiselt. Ongi. Tehniliselt on see tegelikult mõeldud vastu käiguna ja hirmutamistaktika raames just nimelt selle võimaluse vastu, mis kogu aeg on õhus, et järsku ikkagi antakse luba kasutada neid Venema sihtmärkide suhtes. Sest see toob Venemaale, venemaalastele sõja koju. Ja praegu mäng käib ju selle peale, et see eri operatsioon sõjaline on kuskil kaugel, meid peaga ei puudu. Seda on suudetud päris hästi seda joont sisepoliitilist hoida. Sel hetkel, kui Moskvas hakkab süsteemselt ja võimselt plahvatama, sel hetkel on see ilus elus pessartis läbi ja siis on juba teine probleem. Ja seda nad kardavad, seda nad ei tahaks praegu ja sellepärast nad praegu hirmutavad ja selle eesmärk on muuses veel hirmutada topelt, hirmutada esiteks selle konkreetse nii-öelda kasutusvõimaluse suhtes ja teiseks on seal veel varjatud teema, mida on ka juba hakatud rääkima, et selle varjatud teema on selles sõnastuses Putinil oli ka midagi muud veel. Et kui seda rünnakut Venema vastu teostab riik, kelle ei ole tuumarelva, kuid keda toetab tuumarelva omav riik, siis seda loetakse selliseks rünnakuks ja see annab venelastele nende arusaamise järgi õiguse rünnata ka seda toetavat riiki. Ehk loe piltlikult öeldes, kui ameeriklased annavad loa, nemad on tuumariik, ukrainlased võib-olla teostavad seda, aga ikkagi isegi mitte Ukraina suhtes ei ole siis see tuumaheidutus venelaste arusaamise järgi, vaid kohel rünnatakse Ameerika Ühendriike. Muidugi nad seda ei tee. Siililegi selge, et nad seda ei tee, aga see on väga hea, tugev poliitiline hirmutamistaktika. Ja see mõjub, sest läänes sel teemal ollakse absoluutselt sensitiivsed 100% veel nõukogude ajast ja sellest külmasõja ajast peale. Nii et see on hästi efektiivne taktika. Vaadake Saksamaad. Vaatame korraks ka, mis toimub rindel.
ja olgu siis öeldud , et väga palju ei toimu , aga Donetski oblastis siiski venelased vaikselt liiguvad edasi . no kahjuks küll , sellepärast et kui me näeme siit tegelikult selle kaardi peal on väga hästi näidatud , kui palju on neid rünnakusuundi , sisuliselt võib öelda , et venelased jätkavad survet kõikidel rinnetel rohkem või vähem , aga see surve on selline noh , poole teraga . Ja sisuliselt on need põhisurveobjektid on tegelikult seotud siin nende piirkondadega , kus on vaja minna ukrainlastele selja taha . Kõige suurem probleem on praegu Pakrovskajas . Pakrovskajas sellepärast , et Pakrovskaja ise on hästi kaitstud olnud ukrainlaste poolt ja nad ei saa sinna sisse murda . Aga mis on halb uudis , on see , et flangidelt tullakse . Tullakse kõrvalt . Ja on suur oht , et on , piiratakse ümber ja praeguse seisuga on ukrainlased ise öelnud , et Ukraina väed sealt taganevad , et mitte katlasse jääda . Ja see on praegu venelaste taktika suruda . Miks neil seda vaja on ? Neil on vaja nüüd seda luua , seda pilti , unustada Kursk , eks ole . Kursk on siin , eks ole , siin unustada ära , siin vaikselt suruda edasi , aga see ei ole nii tähtis . Ja siin näidata mingisugustki kas või imaginaarset edu  selleks , et tugevdada oma positsioone , survestamaks Ukrainat läbirääkimistesse , survestamaks läänt survestama ukrainlasi läbirääkimistesse . no Kurskis on praegu pidama jäetud , seal ei ole nüüd nagu siin on praktiliselt pidama jäetud , seal on niimoodi , et mõnes lõigus on ukrainlased natuke edasi liikunud , mõnes lõigus on ka venelased natukene edasi liikunud , sinna on väidetavasti juba 60,000 meest ära toodud , muuseas siit on ära toodud lõunast , mis on oluliselt kergendanud olukorda siin päris allpool . Ja ainult Vugledar on veel see , kus on probleemid , sellepärast et Vugledaris on sama lugu . Vugledar ise on kõrgustikul peal ja siis nad on olnud väga edukalt kaitstud siiamaani , aga nüüd liigutakse jällegi flangidelt ja üritatakse seda ka võtta venelaste poolt . Nii et ülejäänud kohtadest on praktiliselt siit lõuna poolt on ju tegelikult kõik väed ära toodud või mitte kõik , aga suurem osa vägedest , kaasa arvatud eliitsemad üksused Kurski all , aga see ei ole edu neile praegu garanteerinud . Ja Harkovi all muuseas on täielik vaikus . Siin on täielik vaikus , sellepärast et noh , midagi ei toimu , lihtsalt nad ei suuda midagi teha seal . no lõunas on siiski ka ilmselt suhteliselt vähe neid rünnakukatseid . no väga üksikud . enne , tähendab , kus nad ründavad pidevalt , on siin niisugune vaikne surve Dnepri idakaldal . Kuna ukrainlastel on seal sellised kergjalaväepositsioonid , sinna ei ole rasket tehnikat suudetud viia , seda toetab teiselt paremkaldalt ukrainlaste suurtükivägi . Ja aga noh , nii-öelda füüsilise koha peal on sisuliselt ainult jalavägi ja siis seda üritatakse survestada ja välja ajada ja on tehtud ka dessante siin Dnepri jõe suudmesse . Saarte pärast on seal võitlus käinud ja selle eesmärk on tegelikult , miks ma seletan ära , miks see on oluline . idee järgi ei olegi tähtis , et oleks kogu kallas nende käes , tähtis on , et üks kalda pool oleks nende käes , sellepärast et siis nad saavad blokeerida sisuliselt kogu selle jõe sissesõidu . Kherson on märkimisväärne linn , aga lisaks sellele on siin veel Nikolajev , eks ole . ja Nikolajev on pigem üles mööda jõge ja Nikolajev on suur sadam ja sadamalinn ja tööstuslinn ja nii edasi ja sealt nii-öelda ei saa enam liikuda üldse laevad , eks ole , kui jõgi on tulekontrolli all . no kui toimus sissetung Kurski oblastisse , siis mõned analüütikud ka arvasid , et ukrainlased võivad veel üritada minna ka Belgorodi , praeguseni ei ole seda juhtunud . Nad on teinud reide on tehtud juba , aga see on ka kõik , sellist noh , sellist massiivsemat frontaalset rünnakut ei ole toimunud . aga miks , ma seletan ära ka miks , Zelenskõi on ise öelnud , Kursk on vahetuskaup . See on vahetuskaup , ehk siis ka ukrainlased mentaalselt valmistuvad selleks , et võib-olla tekib läbirääkimiste situatsioon ja selleks on vaja vahetust , kuna hakatakse rääkima territooriumidest  ja venelased teadupärast tahavad saada kogu seda territooriumi endale , sõna otseses mõttes niimoodi , mööda seda piiri . ja võib-olla vähemalt Donetski ja Luganski oblasti territooriumi administratiivne kogu enda kätte , mis on osaliselt on ju veel kolmandiku võrra ukrainlaste käes . ja siis on vaja mingisuguseid vahetuste jaoks mingit ressurssi ja kui me mõtleme , et umbes Hiiumaa suurune tükk Kurski oblastist on ja veel ta on selline demonstratiivne tükk , siis sellega saab kaubelda juhul kui  ja sellepärast sellest seda enam ei varjata , see on üks põhilisi eesmärke seal . Ja teiseks muidugi noh , näidata , et sõda on ikkagi tulnud ka Venemaale endale kohale . no kui nüüd natuke prognoosida , et kas veel enne talve on Ukraina poolt oodata üllatusi või me võime arvata , et see rindejoon jääb ka selleks talveks sellisel viisil püsima , nagu ta praegu on ? millega ta saaks üllatada ?
Küsimus on selles, sest täna on selgelt puudus relvastusest. Kohale ei ole jõudnud ka isegi lubatud koguses F-16. Äsja teatati ameeriklaste poolt järjekordse paketi eraldamisest, mis alles hakkab liikuma. Abipakett, ma mõtlen tehnikat ja muud relvastust. Mürsunälg on jätkuvalt, jäädakse alla. Terve Ameerika Ühendriikide ja Euroopa Liidu ühistoodang 155 mm mürskudes on suurusjärgus 1,3 miljonit mürsku aastas, samal ajal kui Venema on 3 miljoni peale välja tulnud ja lisaks veel hangib, eks ole mujalt, sealhulgas ka Põhja-Koreast neid mürskusid enda ja omi ja siin ei ole midagi teha, see vahe teeb sisse. Plus praegu on väga suures osas nii-öelda sõjalise edu näited olnud seotud droonisõjaga. Aga selles on ka väga kiired tulema muudatused. Umbes kahekuulises tsüklis, ütlevad droonispetsialistid, jõuavad venelast sinna, kus ukrainlast täna on. Ukrainlast on ees. Aga see on ajutine edu. Ehk siis tegelikult ja isegi mõned innovatsioonid, nagu näiteks on tekkinud uued droonid, mis lasevad tankitõri rakette välja venelastel, mida näiteks ukrainlastel ei ole. Või näiteks on venelast nüüd väidetavasti selle ka ukrainlast ütlest ja Ameerika, tegelikult Ameerika luure on selle välja nuhkinud, et Hiinas pannakse Venemaale droone uusi kokku. Harpia on nimi, Harpia, hea kõnekas nimi ka. 7 eksemplari on juba valmis tehtud, mis on viidud Venemale katsetustele ja mida Hiinas pannakse kokku. Nii et kui see on tõsi, siis see tähendab, et Hiina on tegelikult astunud üle sellest joonest, mida ta enne väitis ennast pidavat, et ta isegi kui kahekordse kasutuskaupu müüb Venemale, siis ta ei müü otseselt sõjalist relvastust. See on 50 kilo lõhkeaine kandmisvõimega pika lennutrajektori, 2000 kilometrise lennutrajektoriga droon, mis jällegi kallutab jälle kaalukaussi üks ja kui venelaste kasuks pealekauba kõrg lennuk pealekauba veel. Õhutõrjel raskem tabada. Nii et kõik see on nüüd praegu nagu selline, noh, ütleme niimoodi, et ta mõneti võib öelda, et see tegelikult rinnetel on patiseis. Kerge strateegilise initsiatiiviga venelastele teistes lõikudes ja kerge strateegilise initsiatiiviga Kurskis. Ukrainlaste jaoks ja nüüd noh, kui kaua see saab kesta selline noh, status quo, see on küsitav ja seda, see ei ole minu teema, ma arvan, et seda oskavad sõjandusspetsialistid rohkem arvata, sest selleks, et midagi muutuks järsult, oleks vaja kuskilt võimlast läbilumurret, selleks on vaja konsentreerida ressurssi, selleks on vaja edukat pealetungi, nii nagu me oleme näinud seda tegelikult, Ukrainad on ju seda näidanud mitu korda, aga praegu ei ole teateid sellest võimalust. Nii et praegu vähemalt avalikusele öelda sellist ühtegi terminit, et noh, nagu siiani oli, et tulevad F-16 hävitajad, siis neid lubati tulevad kevadel, tulevad suvel ja noh, siis saab Ukraina teistmoodi sõdida, et praegu nagu midagi sellist oodata ei ole. Ei, ikka midagi on oodata ka, ega see nii lihtne ka ei ole, sellepärast, et värskes ameeriklaste abipaketis on muuseas on õhkmaa raketid, mille kasutus ongi tegelikult F-16-ga koos, mis on kaugmaa raketid suhteliselt, mis natukene olukorda õhus parandavad. Aga ja noh, ameeriklased ei annaks ju neid, kui ei oleks põhjust anda, eks ole. Järelikult on oodatada, et tulevad ka kandjad ehk F-16 juurde, sest kaks tükki on ju kaotatud ukrainlaste poolt praegu raketivastases võitluses õhus. Ja see tähendab seda, et noh, midagi võib-olla tuleb, aga see ei ole midagi, mis murraks situatsiooni. Saate aru, selles on vahe, et murrangulisi asju praegu ei paista. Raivo Vare, aitäh tulemast Postimehe sõjastuudio saatesse. Palun. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.